balale gajah berbicara bakat sia ulah. Wailah rumah kadang-kadang Sobat Sandi Iyo Sandi Sobat Bernana Dinasi Wai Hai Sama Sekarang Iyo Jalannya Masuk Hey Ahe Iyo Hey Ahe Iyo rumah dinas so kue labang solo karena budi salah budi jual labang ke mana balaka kau udah pasang balaka hey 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 bilalang indahkah menjadi pica indah gak jadi kuro-kuro nih walau disebut gua berjua deh Okile loyal dan tampak juwo bari tiayo pu ulang patang araba yang samosa raso indah sai koyona yang manyalo sayo sakato jalan pulang iyo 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 mana tempera dengan iyo bala iyo la basa Iyo balik elah samo Iyo lagi topiku Tolonglah sampean Ondelah sampean Iyo ringan iyo lah samo Alalai itu jinji Iyo Allah onde Iyo lah basamo samo samosa raso indah sai kuangan manyalo saiyo sakato bajalanku ulang
sobut. Bicara bakas dia mula. Berkatoyo ba, berkatoyo ba, berkatoyo ba, balale gajah. Berkatoyo ba, balale gajah. Bicara bakas dia mula.